Kani borok ma hai khe. Patni bazar ya sre bazar guri na kenta iko tamo sinai sari jora bwla khe market guri na muchungo. Gai katak bahai ingjak tong sari tak sari ko. Sari bai ko thanda wng tong ta ya tak thang lai khe khe. Ya sari ke seng thana na Patni bathak ya. Ya sari Patni bathak ya. Ya sari thang lai ni kisa Patni bathak lai khe ko. Dari no ko Patni malai sinai. Patni bazar gana lama. Tak je malai phaimani khe Patni bazar. Khe tini tinta bar khamkha. Tini Monday. Monday, Monday o Patni bazar wngkha. Sombar. Sombar. Tini Patni bazar sombar dang kamo. Mandai singkala sombar bazar. Mandai, Mandai to. Wngkha Borjathal. Patni bazar hwnkhe Mongolbar bai Shonibar. Ang khe saimya kol theta o mo ka. Khe chwng tabuk thanglaiganai Yasrai de na Boroganja? Yasrai, Yasrai wngya ba Boroganja bere hene. Khe tini phunukgani chwng baksa. Sarikni jorao Boroganja tei Yasrai cholo khe da. Bo hwnkhe? Bo hwnkhe sade. Patni bridge. Patni bridge. Oro mar khe bol bango. Sarikni jora. Sarikni jora. Tini khe borok kwrwi bwla sai bo. Iko tabuk tei ko tai srapsa satung pai nokha nai khe borok. Sob joto borok nokphuru oro. Tamo khe kwchangma jora tei bo oro borok nokphuru sarik jora na. Kwchangma jora khe tabuk nai to mar sukha. Sara. Sal bo thang tei. Sara borok se oro ma nai phaio hwnkhe. Berai tong phaina bagwi na. Tabuk khe bridge par wng rok ta Patni par wng rok. Chwng tabuk sogwi tei sogwi khe Yasrai sogwi sinai. Hwnkhe Yasrai sogwi khe hwnkhe tei kun jaga thana nangya na le ka. Yasrai sogwi khe oro bo wngya hwnkhe thanglai khe o jaga. Hwnkhe jaga sogwi lai bo na. Tabuk ta lama odek modek se hwnkhe ba. Obo Yasrai ni Champur school. Hwnkhe yang thangkha nini Bragi, Sunai, tam tamo rok thangkha yang. Tabuk, oi, oi, Mamusla. Hwnkhe tak thana Yasrai o. Abo hwnkhe Yasrai road. Jat tabuk aro thang rok. Yasrai Borkathal. Yasrai Borkathal. Hwnkhe o jagani para abo hai. Yang hwnkhe para yang left side, yang right side. Direct bazar saka o tabuk ongkhoka mane bazar. Goria puja phaimani aro program rok wng thangkha. Tamo wngkha ka? Omo da? Ragwi thangkha. Hwnkhe tabuk oro je bo manwi naitukna naimani abono naituk pailaikhe nang mara man maya. Hwnkhe sarikni jora ba oro tini bazar ni din ya na hwnkhe aboni bagwi borok rok kom no. Tamkha? Chuak dogan. Manthogo hai phano, o picture rwjak phano oro tini khulukjakya dogan. Yang hwnkhe thangkha Borkathal. Khe yang hwnkhe je bazar ni ukuluk ukuluk ta tini bondo oro bo. Bike holder khuluk bai kho katar phano. Taisini simi khuluk tongmani rak jagwi. Yasrai bazar ni hwnkhe o jaga rok khe churi mala rok phalo. Nini jekunu kaisa mela sela wngkha hwnkhe o jaga khe churi rok nini tamo tamo kwtwi ni jinis baji ni jinis. Oro ta omo hall kaisa oro program rok hwnkhe oro bo borok bangthong hwnkhe tabuk bazar bising thangwi nailaigena borok de tong kwrwi. Yang tongo, saka bo tongo bo. Saka ta mathok sidbo ang saimanya kho. Hap naigena bising. Yang bo da lama kwrwi sido miya Khumulwngo thangma hai. Saka kaimya jada yang khe gate khe tongo khe tamo khlaina bagwi yang sido saimanya ta. Nai naigena. Yasrai phai phano yang bising rok le hapjakya. Oh, yang obo hai. Omo ri dogan rok hinwi khulukmani wngna. Yang saka dogan kaisa. Kaibwswk dogan tong dara ya? O jaga ta. Tabuk to kwrwi, tak kopai gino tei pas khe hai. Hingke ang khe oro haino beraina phaima ta, hingke omono PAN card swlamna le na. Yang saka kamani dogan kaisa no a saka o. O hilik le. O dogan ni. Tuma mairung mo. Oi, oi. Tabuk obono bike saka kani kwchar ma twi sinai. Ora o. Basmati mairum painani hingke o jaga ma phaio. Mandai paiya karwi yango ma phaio. Kaisa dogano juice pai naimani apple juice kwrwi o straw gwnang ta. O jaga swng nai gana. Nwng poto pore keke? Ha? Nono hagade ya, yang na hagade. Pori khai da. Aswk sikono da. Bo aswk kwrwi lani ne. Pori kha. Nong dogan da ba? Ha? Da baki san gede, tei waisa baki san gede. Muni kotong baki. Oh. Juice wala mango drink ka duita nakha, nwng pailaikha, bo khe nwng paikha. Ang khe paiya kho ta poito. Ongkho khe ma nwngo na kamula. Yasarai bazar ni phirok paikha. Kalbari tongo. Koloma jorani kalbari bwla borok je nungma khe kom no. Oh, natok khaini chwla ha. Natok khainai. Comedy man. Patni bazar o je o thai comedy khainai kwrwi da. Mono song bai abo ta je o thaising o jaga o. O kok sai tongnai. Oro hwnkhe Sarik ni bazar, Asigor para. O je sakani hwnkhe Asigor school ta hwnkhe abo bazar choli bo ta Asigor o. Hwnkhe Asigor ni school. Naitia Das para. Naitia Das para JRB school. Nitya. Bwrwi phang kotorma ground o oro tong kotor bwlwi san thangkhe borok tongnai se kwrwi ya. Asigor ni believer church oro khe. Patni ni ponchayat dogan gana o, para khe yang obo hai khe. Chwng je thango abono nailainai, khe para para chwng city city bo nainai, para para bo nailainai. Yang khe sarik ni jora bwla berai laio ta yang lama lama. Khe yang aro bo tongo, pool o bo tongo. Khe bwrwi bwsa chwla bwsa chwla bwsa rok khe bridge achukjak, bwrwi bwsa hwnkhe himjak. Obo khe Asigor ni bridge ni switch gate. Hwnkhe bridge, Asigor bridge. Yang switch gate. शाम का टाइम में ऐसा है नज़ारा। ये हो गया खेंगरा। Khengra no bole na ka? Khengra no bole. Tabuk hwnkhe Morosomni bazar. Oro regular bazar wng tongo ta. Mangso manthogo ni dogan yang tongo, yang tongo. Yang Khengra thangmani hwnkhe Morosomni dogan. Pura bwrwi se jotono aswk khe cha kono khlai phai diba tongthok khe. Mane o time o je nobar sip sip o je borok tongthok khe tonglaio pura bwrwi se. Tamo sikla khe bazar o kom no khoroksa phano nukya. Je pura bwrwi se hwnkhe line line khe aswk laio, thanda khe yakung bherep laio aswk laio, cha nunglaio. Tei muitu khaina. Waisa Muslim mano jaga i bwsa kok phunukgana nangno. Oro Muslim mano hwnwi waisa mane borok bangkha kha oro. Hapung saka. Obo wngkha Morosomni ni hapung. Jio Tower. Morosomni Jio Tower. Besana. Al pesal no. जो वो बाजार, लास्ट बाजार, वो बाजार छोड़ के आने के बाद ये सब रबर बागान है। इतना बड़ा है, पूरा जंगल में मंगल हो सकता है। और भूत भी है यहाँ ज़्यादा। जब रात होगा तो एकला कभी भी यहाँ से पार, क्योंकि सब लोग का मन में दर्द होता है, पूरा अंधेरा है, बीच बीच में घर एक भी नहीं है। मुश्किल है इसी रास्ता में चलने का। एक है ऊपर में गाड़ी, रात में कौन यहाँ बिताता है वो मालूम नहीं है। बहुत बिताता होगा यहाँ गाड़ी में आके। है ना का? Takhe nogo sokbaikha hwnkhe khir songwi chagana oro tabuk dudh rwkha, hwnkhe chini rwkha, chini bo kwbangma, dudh bo kwbangma, o jaga mai rwnai saka. Obo hwnkhe tabuk oro dudh ran thangkha, chini bo kwbangma rwkha, hwnkhe tabuk mai rwjak, hwnkhe bono tabuk mix ma khainaikha, mix khainai thok thokya chainai ta. Kwbangma tongmani no tei ordek tongkho. Tak tikhlai nangkha abo.